Jod, Abah ada. Abah. Abah. Ada. Jod, mana Abah? Katanya ada. Emang lu nanya apa? Abah. Abah emang ada. Ah, lu Jod. Sepi amat ini. Ibu yang pagian atau orang siangan. Ayo dah, Indonesia belum mau maju. Sepeda nyusahin buat gue nih. Ya ngapa tuh? Bensinnya habis. Buset, bensinnya habis. Udah dong ke bensin. Olinya udah kering ini. Lu bisa benerin? Lu bisa benerin ya. Yaudah coba dah. Tapi rem depan sama belakang kagak ada ya. Lah, terus gua rem gimana? Lu nubukin aja ke tiang. Buset. Sini, coba dah, ya. Kayaknya bisa nih. Capek banget dorongnya ke sana tadi. Lu gimana sih, Yar? Gimana mau jalan orang nanti copot begini? Lah katanya lu bisa benerin. Tadi katanya mau benerin lu nya. Gimana sih? Yaudah gua benerin, mau gua tes dulu dah. Yaudah lu tes dah. Aduh, Yar, tahan gua, Yar. Gua tes dulu ya. Oke, siap. Awas koplingnya copot lagi. Hati-hati, Yang. Set, si Rama lah. Aduh, sendal udah begini. Copot lagi. Ram. Set, bocah bodo amat. Ram! Ram! Set, kaget gua. Lu ngapain, Pi, ngagetin gua? Lagi nyanyi aja lu. Budak lo, gua paham dari tadi sampai 3 kali gua manggilin lu. Gue ikutan nyanyi aja kali ya? Ada. Ram, ngopi enak kali ya, ngopi ya? Lu ada duit nggak, Ram? Ada di gua kayaknya tadi. Duh, sendal gua udah begini lagi, Ram. Oh, nih. Rokok sebungkus, kopi 3. Buset, duit 2000 rokok sebungkus. Udah sana beli-beli. Mau gue nampaknya paling gede, Ram. Lu parah amat. Yang penting gue nyumbang. Udah nih, pegang nih. Lu. Sialan banget lu, Ini si Boang lama banget ya ngomong-ngomong ngetes sepeda gua ya. Sampai kopi lama-lama gua habisin ini. Udah, gua cari aja jalannya dah. Si Rama ada-ada aja ya ngasih duit 2000 buat beli kopi sama rokok. Pak, beli kopi dong, Pak. Kopi apa? Kopi hitam. Oh ya, ntar dulu ya. Iya. Berapa? 2. 2 ya? Iya. Ini. Udah, makasih ya. Iya, berapa? Apa lagi ini? Buset. Sendal bojot, sialan ini mah. Buset. Kena si Apin. Aduh, apaan ini? Parah amat. Nggak sengaja gua. Cabut. Aduh. Buset deh. Siapa yang nyambit gue ini? Buset, kok gue pada hitam nih. Bujuk. Sendal siapa ini? Ah. Gua. Sialan, siapa nih nganuin sendal gua nih? Cuy. Siapa juga ya? Cuy. Kerjaan siapa ini? Siake banget emang. Jalan lu. Apaan nih? Buset. Apaan nih? Hah? Ram. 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 Kopi tumpah lagi. Gue suruh beli kopi tadi 2 kan, Bin? Iya. Tumpah satunya. Ah, lu diumpetin pasti lu ya kopinya ya? Tumpah. Wah, lu parah banget lu jadi orang lu. Buset. Kopi tumpah tadi gue lagi lewat, tadi nyampe muka gue tuh. Gue tadi suruh beli 2. Lu parah, kacau lu. Kacau lu, sumpah kacau. Lah kacau mengapa? Lu suruh beli dua kopi tadi. Ini jangan-jangan lu umpetin di rumah lu ya? Kopi tumpah. Ah, bohong banget lu jadi orang lu. Buset, bohong dari mana? Orang tadi gue bawa dua sambit nih. Ini gua sampai begini nih, tuh lu lihat tuh. Tuh, kopi gua tuh, muka gua begini. Oh, duit gua buat lu beli luluran itu. Buset, lu parah banget, Pin. Ini kopi lu lihat tuh kopi tuh. Tuh kopi tuh. Tuh gua dia tuh. Pahit tuh. Tuh kopi tuh lihat tuh. Gua tadi nyuruh beli kopi dua. Iya, emang dua. Lu kok bawain satu? Ini satu tumpah. Bodoh amat haram. Kopi dibilang tumpah, lu kagak percaya amat sama gua. Kayaknya duit gua diumpetin ya sama lu. Parah banget lu jadi orang lu, saudara sih nggak begitu harusnya. Tumpah, Ram. Lu kagak ngerti amat sih dibilangin. Bikin gua kesel doang lu. Udah muka gua begini lagi. Kagak percayaan amat sih lu sama gua. Bagi dong, Ram. Buset, apaan nih? Sialan banget. Yah, lu Pin. Lu marah. Hari ini sial banget gua. Kopi gua suruh beli dua, lu bawa satu doang lagi. Sial banget gua hari ini. Kopi gua tuh. Nggak boleh gitu lu jadi orang lu. Gua suruh beli. Sial gua hari ini. Kagak, lu bohong, lu ngumpetin kopi gua tadi. Oh, dari tadi gua bilangin kagak percaya banget sih sama gua. Tumpah kan dua-duanya jadinya. Ya. Susah banget lu diumpetin duit gua. Buset si bohong. Kenapa ini? Lah ini lihat aja apa? Enggak, ini sepeda gua kenapa ini? Buset dah. Sepeda rusak itu. Rusak juga banyak sejarahnya. Entar gua. Buset. Buat foto profil. Sendal siapa ini? Ah, lu Ram. Gua belum ngopi. Kopi udah tumpah. Udah amat dah. Buset. Oi, kaki lu ngapain? Yang amat dah, Ram. Nih, jilatin nih, jilatin. Tuh, mau lu. Gua diambil lagi. Sialan amat, Ram, lu. Kopi satu duit gua diambil. Ah, lu. Bisa banget lu jadi orang lu. Suwe banget jadi orang lu. Udah amat dah, Ram. Sialan, ngopi kagak. Mandi iya gua. Abah ada. Abah. Abah. Ada. Jod, mana Abah? Katanya ada. Emang lu nanya apaan? Abah. Abah emang ada.